เข้าไปถึงสมมุติว่ามันเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ขึ้นมาในฐานะที่เราเป็นหน่วยที่ให้ความช่วยเหลือกู้ภัยประการแรกเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าตัวเราแล้วก็สุนัขเราเนี่ยพร้อมไหมการเตรียมตัวของทั้งคนและสุนัขเนี่ยเราพร้อมไหมสองเมื่อเราเข้าไปทำงานตรงนั้นเนี่ยเราต้องรู้ว่าเราเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องไปฝึกทักษะการหาข่าวนะคือหาข่าวให้รู้ว่าขอบเขตของการทำงานของทีมเรามันอยู่ตรงไหนรู้ทิศทางเพื่อจะเดินทางมาถึงที่หมายสิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่มีการฝึกเราไม่เรียนรู้ไม่ได้เราก็ต้องเรียนรู้ว่าการที่จะเข้าไปนั้นน่ะในจุดนั้นน่ะมันมีภัยอันตรายอะไรเกิดขึ้นบ้างเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยต้องเรียนรู้จากการฝึกจากอะไรก็แล้วแต่หัวหน้าชุดเนี่ยจะต้องประเมินสถานการณ์ก่อนนะแล้วก็ต้องใจเย็นเสร็จแล้วเราก็ถึงจะไปทำงานเมื่อเราส่งสุนัขเข้าไปถ้าเขาเจอปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าผู้ประสบภัยที่ติดอยู่นั้นน่ะสภาพเขาเป็นยังไงนะ identify เขาให้ได้ว่าลักษณะของการที่เขาป่วยนั้นหนึ่งเขาตายแล้วหรือยังมีลมหายใจอยู่หรือเปล่าเขาต้องการทุบปฐมพยาบาลอย่างไรถ้าเราจำเป็นเราจะต้องทำได้เพราะเราต้องเรียนรู้เรื่องการปฐมพยาบาลและเราก็ต้องรายงานกับชุดปฐมพยาบาลหรือแพทย์เพราะว่ามันจะต้องทำงานด้วยการทีมเราเนี่ยค้นหาเมื่อค้นหาเจอแล้วเราก็ต้องส่งต่อให้หน่วยชุดปฐมพยาบาลเขาทำงานต่อเสร็จแล้วเราก็กลับมาแล้วเราก็มาประเมินหรืออะไรนี่คือสิ่งต่างๆที่เราต้องเรียนนอกเหนือจากการฝึกมา The main difference between the way this dog is raised, Skipper, and many others, is that he's fed a pure raw food diet. That is no cooked food, no processed food, no canned food, no dog food. Just raw beef, chicken, liver, and bones. And this has made him a much healthier dog than he would have been otherwise. I know this because he has 3 or 4 other brothers who were not raised on the same diet, and they're not as energetic, not as enthusiastic, and don't have the same coat as he does. So that diet is an important difference. The other thing is that food is actually fed to him always as a part of training. And the reason for this is that in the dog world, the person who feeds the dog is not the superior person. The person that feeds a dog is inferior for the dog. It's the person that takes the food away from the dog that's superior. So when you feed a dog, you first get him to obey, first get him to submit, first get him to do something, and then feed him. And that way feeding and training becomes part of the same thing. So his training started at when he was about 6 months old and continued, well, until present. Can't get my mind away from thoughts of you. 2 weeks ago today, you were just the girl I drew. And now I think it's time that we decide love is our friends, and we would be fools not to follow what I. The main problem with most people, and this is not just Thais, but Thais also particularly, is they tend to raise dogs as pets, and they tend to look at them as children, and so they want to make the dog feel good. All the dogs, however, are looking for a leader, a strong dog in people. If the dog doesn't find a strong dog in his owner, then the dog, about half of them, I should say the male, stronger, dominant type of dog,
will start to take over. And when they take over, the humans don't know how to respond. As a result, they tend to isolate the dog, which means keep the dog away from other dogs, keep the dog in the house, keep the dog behind the gate. And the dog never learns the proper sort of manners to live with other dogs. They become neurotic and they grow old very quickly. This dog has become a sort of doctor in the neighborhood because all the dogs are all neurotic until they meet him, and for the first time they play. So much so that people invite, him to come over and play with their dog. Now this is just an example. The condition that dogs normally fall into when they're kept in a yard or kept in a house and isolated from other animals. Mr. Moo has a dog citizenship program, part of which is to encourage owners to socialize their dogs with other dogs. It's of great benefit to the dog himself. Dog becomes more confident, more playful, more content, and tends to lose that nervous or neurotic quality, fear and anxiety that characterizes dogs which have been isolated and not taught how to get on with other dogs.